Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Yang berhormat, tetamu kehormat, para peserta dialog serantau Borneo, Kalimantan, dan hadirin sekalian. Saya terlebih dahulu mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Astrawani karena memberi penghormatan kepada saya untuk menyampaikan ucap tama sempena dialog serantau Borneo, Kalimantan, anjuran Astrawani ini. Sifat dialog memanglah bagus karena ia dapat membuka pintu-pintu tertutup atau membongkar khazanah-khazanah yang terpendam untuk diketahui sama. Kerana kadang-kadang apa yang ada di sebalik pintu atau yang terpendam di dasar bumi adalah merupakan benda-benda berharga belaka. Maka demikian itulah dengan dialog ia mampu untuk membuka rahsia-rahsia ilmu, termasuk ilmu literature, ilmu penulisan atau pengucapan yang bernilai seni yang dipanggil juga hasil sastra. Sekarang tema dialog berbunyi, Melayu Islam Beraja MIB mengokohkan sastra Islam dan nilai-nilai budaya serantau. Satu tajuk yang memerlukan ulasan dan bahkan kajian. Apa benarkah MIB itu mampu untuk mengokohkan sastra Islam dan nilai-nilai budaya serantau? Secara santai, belum kajian mendalam, cuma baru secara santai saya berpendapat ia mampu. Jika MIB itu tetap kekal tidak dikacau, maka sastra Islam pun boleh maju dan berkembang di atas landasan MIB. Tetapi kalau MIB dikacau, seperti kalau ia dimasuki oleh anasir-anasir luar, apatah lagi jika anasir itu anasir tidak bertuhan, maka artinya di sini MIB sudah dicemari. Apabila MIB telah dicemari, dikacau, maka keadaan pun sudah lain jadinya. Sebagai contoh mudah, kita adalah sama sahaja. Sama ada Brunei atau Malaysia atau Indonesia, sebelum kita memasuki gerbang kemerdekaan, kita tidak dapat dengan sesuka hati menyebut merdeka sahaja. Sebut merdeka sahaja dianggap salah, bahkan boleh membawa ke penjara. Pada era tahun 60-an,
kami pelajar-pelajar Brunei di Kolej Islam Malaya sedang bercuti. Kami mengadakan majlis yang diberi nama Malam Pujangga Iqbal di Dewan Kemasyarakatan di Bandar Brunei. Majlis ini dapat sambutan baik. Di antara acaranya termasuk deklamasi sajak dan drama pentas. Pada keesokan paginya, kedengaran orang-orang berbual tentang adanya tangkapan. Rupa-rupanya memang benar. Ada rancangan untuk menahan kami. Mujurlah pengetua hal ehwal agama pada masa itu adalah seorang yang berwawasan. Menurut cerita yang kami dengar, pengetua ini berkeras memberi pandangan jangan diapa-apakan penuntut-penuntut, yakni kami. Mereka itu, menurut beliau, menambah, mereka itu, yakni penuntut-penuntut, yakni kami ini, adalah berguna kepada Brunei. Andangnya, kata beliau, orang-orang muda yang terpelajar, mereka tidak sama dengan kita orang-orang lama. Itu yang kami dengar. Alhamdulillah, suara beliau ini didengar. Maka kami pun terselamatlah dari dasar dan sikap anti merdeka. Nampak kita, saudara, kalau sekiranya kita ini kekal di bawah sistem seperti ini, sistem anti merdeka, maka adalah susah untuk sastra Islam ala MIB lahir dan berkembang. Karena MIB selaku sistem selama-lamanya tidak sebulu dengan sistem anti merdeka. Sistem anti merdeka yang sekaligus anti Islam tidak akan membiarkan sistem MIB menyerlah. Karena sistem MIB adalah menjulang kedaulatan bangsa merdeka, berpegang kuat kepada agama, dan taat setia kepada raja, di mana semua ini adalah dibenci atau tidak digemari oleh penjajah dan kuncu-kuncunya. Satu contoh kebencian penjajah terhadap MIB dapat kita lihat pada abad ke-16 di zaman Sultan Brunei yang ke-7, Sultan Saiful Rijal. Pada masa itu, Brunei dengan semena-mena didatangi oleh satu kuasa besar. Kuasa besar ini mengasak, mendesak, malah memaksa Sultan supaya membenarkan Brunei dimusyrikkan, membenarkan bangsa Brunei ditukar agama mereka Islam kepada bukan Islam. Tetapi Raja Sultan Saiful Rijal menolak mentah kehendak musuh ini. Dan bukan sahaja
cuma menolak dengan sikap dan kata-kata sahaja, bahkan memberikan tentangan bersenjata melalui satu peperangan yang dikenali dengan nama Perang Kastila. Tetapi ternyata saudara, peperangan ini dari sudut fisikal adalah peperangan yang berat sebelah. Karena di pihak kita tidak ada apa-apa. Kita memang benar-benar lemah berbanding musuh yang mendatangi kita. Mereka itu datang bukan dengan tangan kosong, tetapi menurut sejarah mereka datang dengan 40 buah kapal perang. Sedang kita ada apa? Tidak ada apa-apa. Kecuali kata sejarah, kita ini cuma ada seorang wira pengiran bendahara Sakam yang dibantu oleh orang kaya Harimau Padang dan 100 orang perwira, di mana selebihnya adalah rakyat jelata yang taat setia kepada sultan. Itu saja. Tetapi di bawah kepimpinan raja yang beriman, raja yang saleh lagi hebat ini, Brunei dengan izin Allah telah berjaya mengundurkan musuh dan menjadikan musuh itu berputih mata. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maha benarlah Allah yang berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Tafsirnya, berapa banyak golongan yang sedikit yang dianggap lemah menewaskan golongan yang ramai yang dianggap kuat dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Analisis. Bagaimana perkara ini boleh berlaku? Betulkah ia boleh berlaku? Ya. Memang boleh berlaku. Kalau kita merujuk kepada beberapa ayat lain di dalam Al-Quran, kita akan mendapati jawaban yang menakjubkan. Bagaimana kemenangan itu boleh diraih, boleh dicapai oleh pihak yang lemah melawan pihak yang kuat. Antaranya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman menjelaskan. 1. Dalam surah At-Taubah ayat 40 tafsirnya, kalau kamu tidak berupaya menolongnya, yakni menolong Nabi Muhammad-nya Allah Ta'ala, maka sesungguhnya Allah telah menolongnya, yaitu tatkala kaum kafir di Mekah mengeluarkannya, mengusirnya dari negerinya Mekah, sedang dia adalah salah seorang dari 2 sahabat semasa mereka itu berlindung di dalam gua, ketika berkata kepada sahabatnya, janganlah engkau berduka cita, sesungguhnya Allah adalah bersama-sama dengan kita. Maka Allah menurunkan ketenangan kepada Nabi Muhammad dan menguatkannya dengan bantuan tentera. Tentera yang terdiri dari para malaikat yang kamu tidak dapat melihatnya. Dan Allah menjadikan seruan syirik orang-orang kafir jadi terkebawah, yakni kalah dengan sehina-hinanya, dan kalimah Allah Islam tetap tinggi untuk selama-lamanya demi Allah yang maha berkuasa
lagi maha bijaksana. Itu cerita Al-Quran memberitahu tentang pertolongan Allah kepada orang yang lemah. 2. Firman Allah lagi dalam surah Al-Fatih, ayat-ayat 4 dan 7 tafsirnya. Dialah, yakni Tuhan, yang menurunkan ketenangan ke dalam hati orang-orang beriman semasa mereka menghadapi angkara musuh, supaya mereka itu bertambah-tambah iman, di samping iman dan keyakinan yang sedia ada. Bagi Allah juga mempunyai bala tenteranya di langit dan di bumi untuk menolong mereka, dan adalah Allah itu maha mengetahui lagi maha bijaksana. Inilah jawaban bagaimana kemenangan boleh dicapai oleh golongan yang lemah, menewaskan golongan yang kuat, yaitu dengan berlakunya pertolongan Allah, mengutus bala tenteranya dari langit dan mahupun yang sedia ada di bumi, yaitu para malaikat yang kita tidak dapat melihat mereka itu. Tidak diragukan lagi, Brunei Darussalam telah pun pernah mengalami peristiwa seperti ini di zaman Sultan Saifur Rijal rahimahullah, berkat raja dan rakyat sama-sama beriman dan bertakwa kepada Allah, sebagaimana Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Tafsirnya, andai kata penduduk sebuah negeri itu beriman dan bertakwa, sudah barang tentu kami, yakni Allah, akan bukakan kepada mereka pintu pengurniaan yang melempah-lempah berkatnya dari langit dan bumi. Ini contoh MIB apabila ia dipegang menjadi amalan, maka insya Allah akan mengurniakan kepada kita kegemilangan sebagaimana telah pun berlaku dalam kerajaan Sultan Saifur Rijal 600 tahun yang lampau. Sekarang saudara, mari kita amati pula titah pemasyhuran kemerdekaan. Antara lain berbunyi bahwa mulai dari 1 hari bulan Januari 1984 tahun Masehi, bersamaan dengan 27 hari bulan Rabiul Awal, hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1404, yaitu tahun yang ke-17 beta di atas takhta kerajaan negara Brunei Darussalam, adalah dengan izin serta limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala akan untuk selama-lamanya kekal menjadi sebuah negara Melayu Islam beraja yang merdeka, berdaulat dan demokratik, bersendikan kepada ajaran-ajaran agama Islam menurut ahli sunnah wal jamaah. Nah, bukankah dengan titah ini, dengan titah pemasyhuran kemerdekaan ini, MIB telah pun diberikan kepada dunia sebagai satu sistem bagi sebuah negara yang bernama Brunei Darussalam. Dan dengan ini juga sepatutnya
telah hilanglah segala walang dan perasaan takut kita untuk bersuara lebih lantang, menjulang Islam, bersuara menyebut merdeka, bersuara menyebut perjuangan membina bangsa dan lain-lain. Dan bagi para sastrawan pula, ini adalah peluang keemasan untuk lebih bebas menghasilkan karya-karya sastra yang berunsurkan keislaman dan patriotisme, sama ada dalam bentuk prosa atau puisi atau selainnya seperti penulisan-penulisan sejarah. Jadi, untuk memanfaatkan peluang atau kesempatan terbuka karunia Allah ini, saya anggap ia adalah satu cabaran kepada seluruh para sastrawan di Nusantara, teristimewanya para sastrawan di negara Brunei Darussalam sendiri, untuk tampil menjawab satu pertanyaan. Di manakah Auda sekarang? Di manakah Auda sekalian ketika ini? Adakah sudah bersedia dengan pena keramat tanpa membiarkannya tumpul atau berkarat? Sudahkah? Ya, sudahkah bersedia? Saudara, mari kita sama-sama menjawabnya dengan semangat kental. Sudah, ya sudah. Kita sudah bersedia. Maka oleh itu, ayo, perahu sudah di air dan pengayuh sudah di tangan. Mari kita teruskan berkayuh. Kita teruskan berkayuh. Sangat banyak elemen yang boleh dijadikan bahan berkarya. Elemen-elemen dalaman dan persekitaran adalah cukup untuk membuka idea bagi kita berkarya. Elemen-elemen geopolitik, elemen-elemen membangun negara, memperkasa ekonomi, melestarikan pendidikan, membina akhlak, pergolakan dunia, orang menghina dan membakar Al-Quran, fenomena alam berupa ribut taupan, banjir besar, tsunami, gempa bumi, wabak penyakit, peperangan, kejadian-kejadian atau perkara-perkara yang menjadi alamat hampirnya kiamat, LGBT, dadah, arak, musik, dan lain-lain. Semua itu boleh sahaja mencetuskan karya-karya sastra berunsurkan keislaman, cuma tertakluk kepada adanya kebolehan dan kemahuan untuk memanfaatkannya. Ini saja yang perlu diburu, yaitu ilmu Islam, ilmu akidah, bahkan ilmu bahasa, ilmu pengucapan juga perlu dikuasai supaya tidak terbabas dari landasan hukum yang benar. Ini saja yang sedikit sukar untuk diingat dan diambil perhatian oleh para sastrawan. Seorang sastrawan negara, Allahyarham Haji Muslim Burmat, sudah lebih awal memahami perkara ini apabila beliau itu pernah datang kepada saya meminta saya untuk membaca novel pertamanya sebelum diterbitkan. Kata saya, untuk apa Tuhan? Jawabnya, untuk tolong melihat salah betulnya saya mengungkapkan hukum. Dari sini saya melihat
betapa sastrawan ini mempunyai visi yang jauh dan hebat. Ini saja yang bisa kita lihat untuk dicontohi. Sikap dan wawasan beliau itu bukan merendahkan beliau, tetapi bagi saya menjulangnya ke kemuncak arif bijaksana selaku watak besar dalam berkarya seorang sastrawan. Sekian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.